Chalan, pa-change costume lang people, gidya. Abi, matana ako sa mga abyan ko. Bet? Bet? Kaduda, naging ko si mong bala, Carlo. Lalaki ako yan. Wapo ta gani pareho, migo. Pero lalaki man ang ginapangita. Guys, selfie ta blanay. Total, dalata man ang phone tadi. Wala lang galing signal. Sige, para may remembrance na. Guys, pasit ang gulang ni Balahaw. Damgo pa. Patatampa mo, kuya! Masakit ba? Tingin parang pala mo wala ka kadamgo, ibo. By the way, guys, we need to find a better solution how to go back to our time. Te, ano man may pwede to, Brown Bay? Ah, balis ka doon, tablabayo ta? Pareho wala kung nainkanto kita? Naka-change costume na tagane. Wala man may natapo. Wait, if thunder and lightning ang nagpakatuda sa aton diri sa past, I think thunder at lightning mo pabalik sa aton. I think this is a theory of displacement of matter. Portal to the past. Wow! Paalam, di wala sang pigo ko. He! Paano kita di kilatan subong? Kayang subong nga ilo-ilo, katamos ang talag-asan nga bukid. Yes! Mountain! Ilang rin makakita kita sa taas nga bukid. Diri sa daan nga Iloilo. Dali lang. Lumay ka pa katulin sa baybay, haw? Pamangkuton tabla sila, nay. Ato ho? Isa sa kahawanan nun sa higat sa punong may lukon kag may ibon, ikaw dito nga matipon. Isa sa tong kahaponan nun sa hikat sa munpuno may lukon kag may hipon, ikaw dito nga matipon. Sibot-sibot sa panghigaron, pasayan ang mga sundon, sikop-sikop sa rapisik, mga ulang katalalansi. Sibot-sibot sa maghigaron, pasayan ang mga sundon, sikop-sikop sa gabisi, mga ulan kadalalansi. Panaklak, panaklak sa mga mangla. Panaklak, panakla sa mga mangla. Panaklak, panakla sa mga mangla. Panaklak, panakla sa mga mangla. Sinunoy nagapangayhay, walay isda isampot sa balay. Nagabot iya kasibot, kay sumangit sa talibugso. Sa satong kahaponan nun sa higat sa punong may maros kag puntinos, ikaw dito nga patulos. Isa sa tong kapunan nun sa higat sa munpunong may bangros kag kuntidos, ikaw dito nga padulos. Nagahiso na mga uson, gakamang mga baguhon, alimang mga kapay-kapay, nagasunod mga kalakay. Nagahisol ang mga uson, kakamang mga bagongon, alimango kapay-kapay, nagasunod mga kalampay. Sinunoy nagkapangalipay, Hey! ako'y nasampot sa banay. Manamong kuha mais na, ipasalubong kay palangga. Isa sa tong kapunan nun sa higat sa munpunong may lukon kag may ipon, ikaw dito nga matipon. Panaklak, panaklak sa mga mangla. Panakla, panakla sa mga mangla. Nagahisol ang mga uson, kakamang mga bagongon, alimango kapay-kapay, nagasunod mga kalampay. Panaklak sa mga isda, nagaling sa mga taba, ilagay na ipagpapag, ako siguro ang buha. Sino mo'y nagkapangalipay, naman ako'y nasambot sa balay, madamong ko ang isda, ipasalubong kay palangga.